أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьу, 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 Аллагь. Иншааллагь, бу тавгьидни калимасы. Тавгьидни калимасы не затдыр? Ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калимагъа айта тавгьид. Ай, орусча айтгъанда, единобожие. Аллагьны бирлигин англатагъан калима. Гьали шону биз, иншааллагь, нечик англама тарыкъбыз, шону да англатажакъбыз. Огъар гиришгенчеге, иншааллагь, гьали шу ла илагьа иллаллагь деп айтып айтагъан шу тавгьидни калимасын биз, ай, зикру этип такрарлайбыз шону. Зикру этебиз шо калима булан, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь деп айтып, даим маънасы гьеч къуллукъ этме тийишли болгъан бир зат да ёкъ, иллаллагь, бир Аллагьдан къайры деп айтабыз. Шо маънаны салып биз юрекге зикру этебиз. Шо ла илагьа иллаллагь деп айтып, маънасын да англап шо калиманы, бусурман тюгюл адам гьакъ герти кюйде юреги булан да инанып айтгъан заманда не бола? Бусурмангъа гире, динге гире адам. Бусурман адам шо калиманы ла илагьа иллаллагь деп айтып такрарлап тургъан сайын, шо адамны не эте? Иманы янгыра. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар: «أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله». Лап да сыйлы, менден алдынгъы пайхаммарлар да бары да айтып гелген: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير» деп айтагъан шу калимадыр деген. Сонг бир дагъы гьадисинде Расулуллагь эсгере: «أفضل الذكر لا إله إلا الله». Зикруну лап да сыйлысы ла илагьа иллаллагьдыр деген. «وأفضل الدعاء الحمد لله». Дуаны лап да сыйлысы альгьамдулиллагьдыр деген. Ла илагьа иллаллагь деп айтмакъ булан биз не затдыр? Бары да маънаны къуршай, шону ичинде кёп маъна бар. Гьали о маъна, не маъналар бар экенни биз гьали англажакъбыз, иншааллагь. А альгьамдулиллагь деп айтмакъ булан да, онда да бар дуаны маънасы. Неге? Биз бары да Аллагьу Таала бизге берген ниъматгъа барына да альгьамдулиллагь, гьар макътавлар сагъадыр, Аллагь, деп айтып, Аллагьгъа макътавлар этебиз. Имам Насаи гелтирте Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисин: «قال موسى عليه الصلاة والسلام». Муса пайхаммар айтды дей. Пайхаммарыбыз алайгьиссалам хабарлай: «يا رب، علمني ما أذكرك به وأدعوك به». Мени бир калималагъа уьйрет, я Рабби. Сагъа зикру этейин, сени эсгерейин кепде шо калима булан. Сагъа дуа этейин кюйде шо калима булан деп айтып, Аллагьгъа тилеген деп айта Муса пайхаммар. О заманда Аллагьу Таала айтгъан дей Муса пайхаммаргъа: «يا موسى عليه السلام، قل لا إله إلا الله». Ла илагьа иллаллагьны айт деген. Муса пайхаммар муну бир енгил гёрген йимик, бир аз гёрген йимик муну: «يا رب، كل عبادك يقولون هذا». Сени бары да къулларынг айта чы бу ла илагьа иллаллагь деген калиманы. Ай, бир айрыча бир хас затны уьйретсенг ярамаймы деген маънада сорагъан. О заманда Аллагьу Таала билдирген: «Гьей Муса, – деген Аллагьу Таала, – لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري والأراضين السبع في كفة». Эгер, деп айта, етти де къат кёкню де, шону ичинде бары да яшавлукъ этеген бары да махлукъатны да, ва етти къат ерни де бир мизан терезелени бир ягъына багъып салса, весаланы, «ولا إله إلا الله» деп айтагъан калиманы «في كفة», башгъа ягъына салса мизан терезени, «لمالت بهن لا إله إلا الله», шо ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калима шону барысын да авур тартып озажакъ эди деген. Ай, шонча да шо ла илагьа иллаллагь деген калима енгил калима тюгюл экенни англатгъан Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар: «يؤتى برجل إلى الميزان». Къыямат гюн болгъан заманда бир адамны гелтиртер деп айта. Ай, бу адам гьисап-суалгъа токътап, мизан терезелени алдына токътагъан заманда, бу адам гюнагьчы адам. Бу адам кёп, даим, бир яхшы амаллар да этмей, даим гюнагь этип тургъан адам. Бу адамны бу бары да этген амалларын, кагъызларын, язгъан язывларын, сижил деп айта, бугъай бюкленип, бюкленип язылгъан барын да ачып яяр деп айта. Бу адамныкин 99 шо сижили, язылгъан язывлары болур деп айта, 99-у, гьариси шо язылгъан язывну, амалларыны гёз гёреген чакъы къадар болур деп айта. Шундан, масал учун, горизонт, гёз гёреген чакъы, бизин гёзюбюз, майдангъа чыкъсакъ, нече километрлер бола? Шончакъы бириси язылгъан. Шо кюйде 99 бар муну язылгъан, яман амаллардан толгъан бары да. Этген гюнагьлары, этген хаталары. Муну бир ягъына салар деп айта мизан терезелени. Буланы гёрген заманда да, гёрсетгенде, Аллагьу Таала бугъар сорар деп айта: «Гьей мени къулум, шу сен язылгъан чакъы затны бир шунда, бир де сагъа зулму этилип, сен этмеген амал шунда гьеч язылдымы? Мени малайиклерим язагъан гьеч сагъа зулму этдими? Шунда сен этмеген зат бармы?» — деп айтып сорар деп айта. «Ёкъ, гьей Есим Аллагь», — деп айтар дей. Бу адам бек бары да затдан да умут уьзюп токътап турагъан заманда, Аллагьу Таала: «Чыгъарыгъыз муну бир этген яхшы амалын», — деп айтып, бай бир гиччи битакъат деп айта, бармакъ баш чакъы къадар да бир гиччи кагъызгъа шу язылынгъан, муну иман шагьадат калимасы болур деп айта. «Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммадур Расулуллагь» деп айтагъан. Шу гиччи битакъатны алып, мизан терезени бириси ягъына салар деп айта. Шунчакъы шу толгъан этген хаталарын барысын да авур гелтирип тартар деп айта. Шу «Ла илагьа иллаллагь» деп айтып, «Мугьаммадур Расулуллагь» деп айтагъан шу адамны иман шагьадат гелтирген калималары. О саялгъа бу «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калиманы бек уллу сыйлылыгъы бар. «Асъадун наси би шафаати явмал къияма». Лап да талайлы адамлар къыямат гюн мени шафаатымны къазанагъан, дей Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам, «ман къала ла илагьа иллаллагьу мухлисан мин къалбигьи». Ким «Ла илагьа иллаллагь» деп айтып, мухлисан мин къалбигьи, то есть Аллагь учун, дагъы зат ёкъ юрегинде, Аллагь учун таза ният булан шу калиманы айтса, мекенли Аллагьгъа, Аллагь бирлигине де инанып, шу лап да къыямат гюн болгъанда мени шафаатымны къазанагъан талайлы адамлар болур деп айта. Дагъы да: «Ман мата ва гьува яъламу ан ла илагьа иллаллагь дахалал жанна». Дагъы да гьадиси бар Пайхаммар алайгьиссалам. Ким оьлюп гетсе, шо билген гьалда «Ла илагьа иллаллагь» деп айтып, шо кюйюнде, шо калималар булан оьлюп гетсе, шо адам женнетге гирер дей. Абу Зар ал-Гъифари радияллагьу ангьу. Бу асгьаб айта: «Мен сорадым, — деп айта, — Расулуллагьгъа: я Расулаллагь, магъа бир васият эт», — деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтгъан: «Усика би такъваллагь». Мен сагъа васият этемен такъваллагь. То есть Аллагьдан къоркъ деп айта. Аллагьдан къоркъмакъ булан васият этемен деп айта. «Фа иза амилта саййиатан фа атбиъгьа би гьасанатин тамгьугьа». Бир яман амал этген заманда арты булан яхшы амал эт. Шо яман амалны сибирип тайдырар йимик деп айта. О саялы адам бир гюнагь этип къойса, шо гюнагьны кафарат этер йимик, арты булан къаст этмеге тарыкъ бола бир яхшы амал этмеге. Неге? Яхшы амаллары, яман амаллары озуп къалмасын деп. Арты булан яхшы амалларын оздуруп, оздуруп гелеген кюйде бир гюнагь иш этип къойса, бир хата этип къойса, яхшы амал этме къаст этмеге тарыкъ бола. Шону айтгъан Расулуллагь бугъар. Бу Абу Зар сорай: «Я Расулаллагь, аминал гьасанати ла илагьа иллаллагь? Ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калима шо гьасанатларданмы, яхшы амалларданмы шо?» — деген. Расулуллагь айтгъан: «Мин афдалил гьасанат». Яхшы амалланы лап да сыйлысындандыр деген. О саялгъа адам шу ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калиманы кёп такрарлама тарыкъ, Гьатта такрарлайгъан заманда да къаст этип такрарласа, оьзюню ичинде бу къуршагъан маъналары булан бирче, ону пайдасы дагъы да кёп болажакъ о. Гьатта ону сырларын да, иншааллагь, ону бек ажайып затларын да гёрер шо Аллагьу Тааланы къулу, шо такрарлайгъан заманда бары да маънасын англап, шону билип такрарласа. Бу оьзю улугьият деп айтагъан затны, ай, биз Аллагьны къулларыбыз, бизин есибиз Аллагь. Ай, улугьият. Къул и Аллагьлыкъ. Улугьият деген затны маънасы не затдыр? Ону маънасы: استغناء الإله عن كل ما سواه. Шо илагь, Аллагь гьажат тюгюл бир затгъа да. وافتقار كل ما سواه إليه, ва Аллагьдан оьзге къалгъан бары да зат Аллагьгъа гьажат деп айта. Шо маъна. Шону тюбюне, шо мен айтагъан шо لا إله إلا الله деп айтагъан калиманы тюбюне геле муна шу, бары да шу айтагъан затланы маънасына. Аллагь нечик Аллагьдыр? Аллагь бир затгъа да гьажат тюгюл, амма къалгъан бары да зат Аллагьгъа гьажатдыр. Не биз Къулгьуну охуйгъанда нечик айтабыз? بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. Пайхаммар алейгьиссаламгъа айта Аллагьу Таала, айт дей, هو الله أحد, Аллагь бирдир дей. Къара, биринчилей Аллагьны бирлигин токъташдыра, сонг нечик айта? الله الصمد дей. Аллагь саматдыр дей. Самат деген затны маънасы: Аллагь гьеч бир затгъа да гьажат тюгюлдюр, амма къалгъан бары да зат Аллагьгъа гьажатдыр деген маъна. О саялгъа гьали биз айтдыкъ, لا إله إلا اللهны калиманы сыйлылыгъын англадыкъ. Оьзюню тюбюнде дагъы да لا إله إلا الله дегенде не затлар, не маъналар бар, биз нечик англамагъа тарыкъбыз? Гьали биз амантуну охуйбуз. Иманны арканлары не затдыр деген айтагъан заманда биз санайбыз: Аллагьгъа инанмакъ, малайиклеге инанмакъ, китапларына инанмакъ, пайхаммарлагъа инанмакъ, элчи пайхаммарлагъа, ахыр къыямат гюнге инанмакъ, къадарына инанмакъ, Аллагьны яхшысы болсун, яманы болсун, Аллагьдан деп айтып деп, биз шу иманны калималарын такрарлайбыз, амантуну охуйбуз даим. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى. Муну шу мен айтгъан калималаны, шу аманту, шу маънасы шу. Гьали лап да биринчиси затдыр, биз айтабыз, «آمنت بالله» дейбиз. Биз Аллагьгъа инандыкъ деп айтабыз. Аллагьгъа иман салдыкъ деп айтабыз. А биз гьали нечик инанма тарыкъбыз Аллагьу Таалагъа? Аллагьгъа нечик иман салма тарыкъбыз? Биз Аллагьгъа иман салма тарыкъбыз, Аллагь бир деп айтып. Гьали мен айтып гетген кюйде. Сонг, Аллагьны ортакъчысы ёкъ. Шо кюйюнде Аллагьу Таалагъа, гьали бу христианлар айтагъан йимик, Сын Божий дей, масала учун да, Аллагьны авлети болуп, яда Аллагь бир затдан тувуп, Аллагь бир затгъа гьажат болуп, Аллагьгъа ортакъчы болуп, бирдагъы бир илагь болуп, олай зат болуп болмай. Олай зат болуп болмай. Шону англамагъа тарыкъ бусурман адам, «لا إله إلا الله» дегенде бир Аллагь. Шогъар токъташма тарыкъ. Сонг, Аллагь, аввалы ёкъ Аллагьны. Аллагьны ахыры да ёкъ. Аллагь даимдир, Аллагь савдур, оьлме де оьлмейдир. Аллагь бары да затны эшите, бары да затны гёре, бары да затны биле. Ахыратда, иншааллагь, женнетде Аллагьу Таала насип этсин бизге барыбызгъа да, иншааллагь, Аллагьу Тааланы муъминлер женнетде гёрме де гёрежек. Аллагьу Таала бар затгъа гюч чатадыр. Яхшы да болсун, яман да болсун, гьали биз айтып гетген кепде, Аллагьны ихтияры булан бола. Ай, Аллагь сююп бола. Яни Аллагь сююп, то есть ирадат деген Аллагьны сыфаты бар. Аллагьу Таала сюймесе, Аллагь сюймейли, бу савлай аламда Аллагь яратгъан махлукъатда терекден бир япыракъ да тюшмей, Аллагьны ирадаты болмаса. Аллагь сюймеген заманда бир зат да болуп болмай. Не зат болса да, савлай аламны ичинде Аллагьны ирадаты булан бола. Аллагь сююп бола. Амма Аллагьу Таала инсанлагъа, къулларына гёрсетген, яхшы ёлун да гёрсетген, яман ёлун да гёрсетген, яман ёлун этеген заманда яман затланы Аллагь шогъар рази тюгюл. Аллагьу Таала билдирген, муна гьана шу яхшы ёл, муна шу яман ёл деген. Шу ёлгъа тюшсегиз, сизге, иншааллагь, мени разилигим бар, сизге женнет болар, иншааллагь. Амма бу ёлгъа тюшсегиз, сизге азап бар деп айтып Аллагьу Таала билдирген. Аллагь шо гюнагь этегенде, яман этегенде къуллары, шогъар Аллагьу Таала рази тюгюлдюр. Неге? Аллагьу Таала ихтияр берген. Ихтияр деп айтагъан зат бар, къулларына тангламакъны берген. Инсан, Аллагьу Таала берген ихтияр булан инсан танглай яхшы ёлун да, яман ёлун да. Амма шо амалны этеген заманда шо инсан, шо амалны яман амал болса да, озокъда, олай айтылмай, не зат болса, не зат этемсе де, шону яратагъан Аллагьдыр, яратагъан. Масал учун, Аллагьу Таала Къуранда нечик айта? Бисмиллагьир рагьманир рагьим. «Валлагьу халакъакум ва ма таъмалун». Аллагь сизин де яратгъан ва сиз этеген амалланы да яратгъан, дей Аллагьу Таала Къуранда. Аллагьу Таала бизин де ва биз этеген бары да амалланы Аллагьу Таала яратгъан. Бизин эътикъадыбыз болма тарыкъ, ай, убеждениябыз, токъташмакълыгъыбыз. Масал учун, бизин гьатта бармагъыбызда юзюк бармыса, шо биз бармагъыбызны тербетген заманда, шо биз тербенмекни Аллагьу Таала ярата тура. Шо мени бармагъым тербенген сайын Аллагьу Тааладан, Аллагьны ирадаты болмайлы, Аллагь бир затда влиять этмейли, шо юзюк де тербенип къалды деп айтып, бизин эътикъадыбыз болма ярамай. Шо биз бармагъыбыз булан бирче шо тербенеген юзюк де, шону да Аллагьу Таала тербенмеклигин Аллагь ярата тура. Шо кюйюнде къалгъан бары да затны да. Дагъы да Аллагьу Тааланы сыфатларындан Аллагь савдур. Аллагь бар затны эшитеген, бар затны гёреген, буланы айтдыкъ. Аллагь гьеч затгъа ошама да ошамайдыр. «Лайса камислигьи шайъун». Аллагьу Таала Къуранда айта: «Лайса камислигьи шайъун». Аллагьгъа ошайгъан гьеч зат ёкъдур деп айта. Аллагьгъа бир зат да ошамайдыр. Дагъы да бек важный, биз билмеге тарыкъ. Аллагьгъа не заман ёкъдур, не макан ёкъдур, не жигьат ёкъдур. То есть заман болуп, ер болуп, якъ болуп Аллагьгъа ёкъдур. Масал учун, гьали бизге заман бар. Аллагь бизин яратгъан, заманны берип, бизге заманны да яратгъан, бизин де яратгъан Аллагьу Таала. Биз заманлар гетмек булан да алышынабыз. Гиччи яш эдик, жагьил болдукъ, уллу болдукъ, къарт болдукъ, сонг оьлюп гетебиз, иншааллагь. Аллагь шо замангъа ерли бизге оьмюр берсе. Ай, шу заман гетмек булан алышынабыз биз. То есть заманлар бизин алышдырта, и заманлар да гете бизге. Аллагьу Таалагъа олай заман гетмек булан заманлар гете Аллагьгъа. Палан заман гете, бир йыл гетди, эки йыл гетди. Заман гетмек булан Аллагь алышынды, олай заман деп айтагъан зат, озокъда, ону англамагъа къыйын. Тек заман деп айтагъан зат Аллагьгъа ёкъ. Заманны Аллагьу Таала бизге берген. Шо кюйде ер деп айтагъан, макан деп айтагъан зат Аллагьгъа ёкъ. Якъ деп айтагъан зат Аллагьгъа ёкъ. Аллагьу Таала онг якъда, сол якъда, уьстде, тюпде, алда, артда деп айтып, жигьату сит деп айта. Алты да якъ. То есть не зат алтда? Онг якъ, сол якъ, алдыбыз, артыбыз, уьстюбюз, тюбюбюз. Гьеч бир якъ башгъа тюгюл. Шу якъда Аллагьу Таала деп айтып, направление, якъ берме ярамай Аллагьу Таалагъа. Аллагьу Таала шунда олтургъан, Аллагьу Таала шу якъда, Аллагь мундан бу якъгъа тюше, Аллагь о якъдан бу якъгъа бара. О затлар Аллагьу Таала болуп болмай. Неге болмай? Неге тюгюл эсе, Аллагь Къуранда не айтды? «Лайса камислигьи шайъун». Аллагь бир затгъа да ошамай дей. А о затлар кимни сыфатларыдыр? Махлукъатны сыфатлары. Оьзю бу якъда болмакъ, о якъда болмакъ, уьстге бармакъ, тюпге бармакъ, алгъа бармакъ махлукъатны сыфатлары. Аллагь яратгъан махлукъат, ону сыфатлары. Аллагьда о махлукъатда бар сыфатлар болуп болмай. Сонг Аллагьу Таала аламны яратгъан, Аллагьу Таала аршны яратгъан, курсну яратгъан, лавгьуну, къаламны, Аллагь женнетни, жагьаннемни яратгъан. Аллагьу Тааладан къайры къалгъан затны бир затны да аввалы бар. Аллагьныки ёкъ, только аввалы. Шу заман башы деп айтып, къалгъан бар затны аввалы бар. Неге? Аллагь яратгъан, къачан буса да Аллагьу Таала яратгъан. Тек амма Аллагьу Таала бир-бир затланы даимликге яратгъан. Аллагь яратгъан аввалы да бар, ахыры да бар, яратгъан гьар бир махлукъатны, махлукъатыны ичинде Аллагьу Таала аввалы бар буса да, ахыры ёкъ кюйде даимликге яратгъан яратывлар да бар. Масал учун, женнет, жагьаннем. Бу токъташгъан сёзге гёре имам Шафиини, ругьлар да инсанны. Инсангъа Аллагьу Таала яратып, ругь гийдирип, ругь салгъан заманда, ругьну яратгъан заманда Аллагьу Таала, гьали инсан оьле деп айта. Инсан оьлмек. О ругьну темасы озокъда бек булай тонкий тема, ону гьакъындан терен кепде зат Аллагьдан къайры бирев де билме де билмей. Но общий алгъан заманда гьали биз айтабыз, ругь, ругь деп айта, инсан оьле дей. Инсан оьлмек булан ругьу оьле деген маъна тюгюл чю. Инсан оьле деген айтагъан заманда, шу къаркъарасыны ичиндеги бар ругь къаркъарадан айрылгъан заманда, ругь чыкъгъан заманда, шу биймурат деп айтагъан махлукъаты Аллагьу Таала яратгъан, шо оьле. Шогъар айта, шо адам оьлдю деп айта. Неге? Ругь чыкъды. Ругь чыкъгъанда бу бизин къаркъарабызны, чархыбызны бар да шу гьиссерин, ай, гёрмек, билмек, тийген заманда гьар бир затны эшитмек деп айтагъан, къалгъан бар да затын зат этип турагъан, ругь связанный заманда, ругь бар заманда бу затлар бар да бар эди. Ругь чыкъмакъ булан бу затлар бар да тайды инсандан. Бу затлар таймакъ булан инсан оьлдю дей. Амма ругь оьлмей. Ругьну Аллагьу Таала даимликге яратгъан. Ругь чыгъа къаркъарадан. Сонг озокъда Аллагьу Таала шо ругьну къыямат гюн болуп тиргизеген заманда шо ругьну къайтара гийдирип тиргизме де тиргизежек оьзюню Аллагьу Таала махлукъатларын. Кёп дагъы созмайыкъ бу теманы да. Аллагьу Таала, Аллагь бизге, гьали бу «Ла илагьа иллаллагь» деп айтып неге башлагъан эдик? Гьали биз, например, англадыкъ кёп затны, «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан маъна ичинде не затлар бар экенни. Просто калима тюгюл, «Ла илагьа иллаллагь». Просто, масал учун, «Ла илагьа иллаллагь», гьали биз эшитдик, барысын да айтдыкъ, гьеч къуллукъ этме тийишли зат ёкъ бир Аллагьдан къайры дегенде, шону ичинде дагъы да бир Аллагь деп айтып, шо Аллагь нечик Аллагьдыр? Нечик инанма тарыкъбыз шо Аллагьгъа? Биз англадыкъ гьали, иншааллагь. И шу калиманы бир айтагъан заманда башыбызда, бир, мысленно, юрегибизде шо маъналарын барын да ичибизде де сакълап, сен Аллагьу Таала бир зайып къулунг экенин де англап, «Ла илагьа иллаллагь» деп айтсанг, о калиманы айтгъан сен зикруну маънасы, айтгъан затны уже зикруну пайдасы уже озокъда башгъача болажакъ. Ону сыры башгъача болажакъ. О айтгъан зат, шолай айтып айтагъан зат, о сени чархынг булан, сени этинг булан, сени къанынг булан байлангъан заманда, ондан инсан гёреген озокъда оьзге дагъы да пайдалар да бола. Бир-бир Аллагьны салигь къуллары болма да ярай шо гёреген. Шо саялгъа башгъа тюгюл, шону йимик, шо башгъа зикруларда, субгьаналлагь болсун. Биз озокъда гьали бу «Ла илагьа иллаллагьны» айтмакъ булан башгъа зикруланы биз кемитме сюймейбиз. Гьар зикруну, салаватны башгъа тюгюл, оьзюню фадилаты бар, айрыча оьзюню фадилаты бар. Салаватны бар оьзюню айрыча фадилаты, тасбигьни бар оьзюню айрыча фадилаты, истигъфарны бар. Шо гьарисини башгъа тюгюл биз «Астагъфируллагь» деп айтагъан заманда да биз шону биз англама тарыкъбыз. Нечик Аллагьдан биз гечмекни тилейгенни. «Субгьаналлагь» деп айтагъан заманда да нечик Аллагьгъа бир тасбигь этеген затны англама тарыкъбыз. «Альгьамдулиллагь» деп айтагъанда нечик Аллагьгъа биз макътавлар этегенни англамагъа тарыкъбыз. «Аллагьу акбар» дейбиз. Нечик? Аллагь уллу дейбиз. Акбар. Аллагь. Шу нечик Аллагьгъа биз такбир этебиз? Шону англама тарыкъбыз. Шу маънасы шу бар да, шу «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан затны шу тюбюне гире, шу бар да. И бир дагъы бир маленький, бир гиччирек эс тапдырыв йимик айтагъан заманда, гьали, масал учун, кёбюсю азкарланы охуйгъанда намазлардан сонг биз «Субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, Аллагьу акбар» деп айтабыз. О къаст этмеге тарыкъ бола, айтагъанда айтма тарыкъ, бу орусча айтгъанда, искажать этме ярамай. Сёзлени, гьарпланы алышдырма ярамай. Гьали «Ла илагьа иллаллагьны» айтар, масал учун, зикру этегенде «Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь». Масал учун, «Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа, ла илагьа» деп созагъан затны биз «Ла илагьа» десек, маънасы алышына ону. Ярамай, «Ла илагьа иллаллагь» деп айтма ярамай. «Ла илагьа иллаллагь», созуп айтма тарыкъ. Чалт айтамсакъ да, «Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь». Искажать этип, алышдырып айтма ярамай. Айтагъан заманда. Бирер алгъасап айтма сюе эсек де, алышдырып айтма ярамай. Амма озокъда, шону алгъасамай, парахат кепде, маъналарын мен айтгъан кепде ойлашып айтсакъ, о вообще башгъача да бола. Шону йимик гьали биз субгьаналлагь, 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 субгьаналлагь деп айтабыз, зат, азкар уьйретегенде. Шону бек алгъасамакълыкъдан, биз зугьанны тартмакъдан суб, суб, суб деп артын айтмайлы до конца, я шу, яда мисал, Аллагь, Аллагь, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, до конца шу артын алышдырып айтма ярамай. Алышдырып айтма ярамай. Оьз айтагъан затны субгьаналлагь, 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 альгьамдулиллагь, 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 альгьамдулиллагь. Алгъасамайлы, шу кюйде башгъа тюгюл, башгъа затланы да шолай айтма тарыкъ. Аллагь гюч-къуват, тавфикъ берсин барыбызгъа да, я Аллагь.